Быйыл саха сергер 300 сүрбе тыһынча квадраты метр еннә холорор жени тутар булан турбута бу сорок сетихилинне. Эхилге хылга 600 тыһынча квадратный метрени тутан келлер сырдактурар билетен әттәкка бу күннәргә экономика министерствете бу сылы сетихиге ден республика бюджетыттан әби 1 миллиард 400 миллионы көрді. Мантан 500 миллион солковай чахны жени тутуга тухуланы. Онтан быйылгыттан дойдурнүнләлер Россия жекергенигер олорор жеден программа бу күнгә республикага намулугар пилотный проект быһытынан олоққа кирер. Кулура ылан көндөккө ол 500 хүлбе тыгынча квадратный метр ентен 200 хүлбе тыгынча квадрата чаханы же болар, онна ата многоквартирный же болар. Оны тахананты билинги тургунун бихи карба жеттен көһүрүү программа хүддак үскүлүй турар. Хылайы 100 тыгынча квадратный метр еннах олар же эти программаны ла кирер. Оны таханан тулайық оғылары женақа чиеме программата бұл кәден кәмдерге хүддақ күшке қамсан әме же өтпәтілі кирер.